gambas. Salteado de pulpo con gambas, señores. Se siguen facendo caso omiso ás palabras de échale que somos cuatro, échale. Échale que somos nosotros. Omiso non va. Home, carai, por eso digo de pedir catro. Vamos, de ventilación. Pura ventilación. Ventilación. Chimenea de ventilación. Queridos amigos, nos encontramos. Esa mau, esa mau. As maus de Alfonso. Es que claro, non estoy acostumbrado. As maus de Alfonso. O famoso botafumeiro. Bueno, es que aquí calquera, non? Sí. Cal non queren queixar? Ai, amigo. Esto. Estamos aí, estamos aí. Necesitábamos por dar otro. ¿Eso qué es? No, este es el tuyo. Ese é o pito, o pito. Poxo a la florentina. O poxo. Que cherry aí. Poxo a la florentina As verdes son as espinacas. con champiñones e cherries. Oh, oh. Faltan as patacas. Non hai patata. Non hai patata. Que tal? Está moi bo, pero non sei esperar por vosotros. Nada, Está moi confortable. Comida quente no plato non se espera por naide. Quente está bo. La lasaña. Sí. Y venimos. Oh, for me, oh. Lasaña de carne. Queixo relado. Pollo a la florentina. Como era esto? Ravioli de carne cunha pila de queixo. Como? Ravioli de carne cunha pila de queixo. Eso. Aquí está Marcelo. E aquí a burra que. E Gasalla non come nada. Eu como a burra. No quiero más. Vais a pedir. Tiramisú campeón. Ah, dos pancitos caseros. Si me das con que comer. Yo, espera, me cago en Claro, xa moi. Pero. Pero. Este tiene pollo, tiene ciruela.